Creí que el amor era un fuego que calienta sin quemar. Hasta que esa noche en Sevilla. Mi mejor amigo Santiago me rogó que lo salvara de su propia piel. De ese secreto que lo ahogaba como el Guadalquivir en crecida. Pero cuando su hermano Antonio irrumpió en la habitación, con los ojos inyectados en rabia y una botella de vino tinto en la mano, me clavó una verdad que yo había escondido bajo capas de mentiras: tú eres el veneno que lo está matando. Cabrón. Y en ese instante, mientras el aire se espesaba con el olor a jazmín marchito y sudor traicionado, supe que ser gay en esta ciudad de toros y flamenco no era el infierno, sino amar al hermano del hombre que más odiaba mi existencia. Me llamo Javier. Aunque en Sevilla nadie me llama así, soy el chico del barrio de Triana que arregla motos en el taller de mi tío. El que baila sevillanas con una cerveza en la mano pero nunca con el corazón entero. Tengo 28 años. Y mi vida ha sido un equilibrio precario sobre el filo de una navaja, de un lado, la fachada de macho andaluz que mi padre me talló a golpes de ese hombre. Joder, del otro, el vacío que solo Santiago llenaba. Como el sol que se cuela por las rejas de la Macarena en Semana Santa. Él era mi ancla. Mi secreto compartido en las noches de verano cuando el río brilla como un espejo roto y nos besábamos a hurtadillas en los callejones empedrados, donde el eco de las guitarras flamencas ahogaba nuestros jadeos. Santiago, con sus ojos verdes como los olivos de la sierra y esa risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado, era lo único puro en mi caos. Pero él no era solo mi amante, era mi mejor amigo desde que éramos críos correteando por el mercado de la feria, robando churros y soñando con escapar de esta ciudad que nos asfixia con su calor y sus prejuicios. Nuestra relación no era un romance de telenovela, era un nudo gordiano de deseo y culpa, atado en las sombras de una Sevilla que finge ser tolerante pero te escupe si sales del armario. Yo lo había conocido a los 15. Cuando su familia se mudó al barrio desde un pueblo de Huelva, trayendo consigo el olor a marisma y la rigidez de un padre viudo que criaba 2 hijos varones como si fueran soldados en una guerra invisible contra la debilidad. Antonio, el mayor, era el héroe local, un tipo fornido de 32 años. Con tatuajes de la Virgen de la Esperanza en el brazo y un trabajo en la construcción que lo convertía en el rey de las juergas en el barrio Santa Cruz. Siempre había sido el protector. El que repartía hostias a quien mirara mal a Santiago. Pero en sus ojos brillaba esa hombría tóxica que tanto temíamos los que éramos como yo, gays en un mundo de pañuelos rojos y gritos de golé. Santiago, en cambio, era el soñador. El que estudiaba bellas artes en la universidad y pintaba murales en las paredes abandonadas del Arenal, capturando la esencia efímera de nuestra ciudad en trazos de azul y oro. Pero detrás de esa sensibilidad, cargaba con un peso que lo doblaba, el miedo a decepcionar a su hermano, a su padre ausente en la tumba, a una familia que lo veía como el pequeño, que debía seguir el camino recto. Vivíamos en un limbo delicioso y peligroso. Por las tardes, después de mi turno en el taller, nos encontrábamos en su piso diminuto en el laberinto de los 7 esquinas, donde el aroma a azahar se mezclaba con el humo de nuestros cigarrillos compartidos. Hablábamos de todo, de cómo Sevilla se volvía insoportable en agosto, con el calor pegajoso que te hace sudar secretos, de los sueños de mudarnos a Madrid, donde quizás el aire fuera más libre, de cómo Antonio, con su novia embarazada y su boda inminente, nos presionaba para que fuéramos normales. Eres mi sombra, Javier, me decía Santiago una noche, mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi pecho desnudo. Sin ti, me disuelvo como la niebla del río. Yo asentía, pero en el fondo sabía que era yo el que se disolvía, cada vez que Antonio nos pillaba riendo demasiado cerca. Su mirada se endurecía como el hierro forjado en las fraguas del alcázar. Él sospechaba,
Lo sabía por la forma en que me escrutaba en las cenas familiares, donde el vino fluía como el Guadalquivir y las conversaciones giraban en torno a fútbol, toros y esos maricones de Barcelona. Yo tragaba saliva. Fingía interés en el Betis. Y luego, en la oscuridad de mi habitación, me preguntaba cuánto tiempo más podría sostener esta farsa antes de que todo se derrumbara como un puente viejo bajo el peso de la verdad. La Vica CH no explotaba de golpe, se filtraba como el agua de una grieta en la muralla de la ciudad, erosionando poco a poco hasta que no quedaba nada sólido. Empezó con pequeños cortes, imperceptibles al principio, pero que sangraban en silencio. Santiago y yo nos veíamos menos, él alegaba exámenes. Yo turnos extras en el taller para no pensar en cómo su hermano lo manipulaba. Antonio lo arrastraba a las fiestas del barrio, a esas noches de tapeo en la Alameda donde los hombres se miden por el volumen de sus voces y el número de copas que aguantan. Tienes que endurecerte, hermanito, le oí decir una vez, mientras lo zarandeaba por los hombros en la puerta de su piso. No puedes pasarte la vida dibujando maricas en las paredes. Santiago volvía a mí hecho un ovillo, con los ojos rojos y el aliento anís, murmurando excusas que yo fingía creer. Es solo Antonio. Ya sabes cómo es, decía. Y yo asentía, apretando los dientes hasta que dolían. Porque, ¿qué podía hacer? ¿Denunciar al hermano mayor que lo había criado solo, que pagaba su universidad con el sudor de sus callos? No. Yo era el intruso, el pecado que se colaba en su vida como una ráfaga de levante caliente. Las humillaciones se acumulaban como las facturas en mi mesita de noche. Una vez, en la feria de abril, Antonio me pilló mirando a Santiago un segundo de más mientras bailábamos con las sevillanas. Su mano se cerró en mi hombro como una garra. Cuida tus ojos, Javier, o te los arranco. Mi hermano no es de los tuyos. Reí, fingiendo que era una broma de borrachos. Pero esa noche, solo en mi cama, vomité bilis y lágrimas, el cuerpo temblando como si hubiera corrido una maratón. Santiago lo supo al día siguiente, me encontró en el taller, con las manos manchadas de grasa y el alma en carne viva. Lo siento, amor, susurró, besándome el cuello con esa ternura que me deshacía. Pero en lugar de confrontar a su hermano, se replegó más, cancelando nuestras noches para evitar problemas. Yo lo entendía. Joder. Lo entendía demasiado bien. En Sevilla, la familia es sagrada. Un altar donde sacrificas tu verdad por un pedazo de paz. Así que callé. Tragué el orgullo como un trago de rebujito amargo. Y seguí siendo el amigo leal, el que arreglaba la moto de Antonio gratis para mantener la fachada. Cada silencio era una puñalada autoinfligida. Cada sonrisa forzada un eslabón más en la cadena que nos ataba a esta prisión dorada de azulejos y secretos. Pero el dolo no era solo mío, Santiago se desangraba en paralelo. Un goteo constante que lo palidecía como las fachadas blanqueadas por el salitre del río. Lo veía en sus cuadros, antes. Eran explosiones de color. Retratos de la Giralda bañada en atardeceres furiosos, ahora. Sombras grises. Figuras encorvadas que se ahogaban en pozos de tinta. No puedo más con esta doble vida, me confesó una tarde en el parque de María Luisa. Sentados en un banco bajo los eucaliptos que susurraban conspiraciones con el viento. Sus manos temblaban al encender un cigarro. Y cuando lo fumó, el humo salió como un suspiro ahogado. Antonio me mira como si supiera. Javier.
¿Y si lo descubre? Dios. Si descubre lo nuestro. Nos matará a los dos. Yo lo abracé entonces. ¿Fuerte? Como si pudiera transferirle mi propia armadura invisible. Pero en el fondo sentía el pánico royéndome las entrañas. Porque Antonio no era solo un matón, era el pilar de la familia. El que había jurado ante la tumba de su padre proteger a Santiago de todo mal. Y en su diccionario. El amor como el nuestro era el mal supremo. Una aberración que mancillaba el honor andaluz. Así que soportamos. En esa danza macabra de miradas robadas y toques fugaces. Acumulando resentimiento como nubes de tormenta sobre la sierra. Yo me perdía en el taller. Martillando metal hasta que las manos sangraban. Imaginando que cada golpe era contra mi propia cobardía. Él se encerraba en su estudio. Pintando demonios que se parecían demasiado a nosotros. Y en las noches solitarias. Cuando el Guadalquivir lamía las orillas con su murmullo hipnótico. Nos escribíamos mensajes que borrábamos al amanecer, te echo de menos. Yo también. Palabras que eran puentes frágiles sobre un abismo de miedo. La grieta se ensanchó en las semanas previas a esa noche fatídica. Cuando Antonio empezó a husmear como un sabueso en cacería. Llamadas a deshoras para invitarme a una birra. Visitas sorpresa al taller donde me interrogaba con sonrisas torcidas, ¿todo bien con Santi? Últimamente está raro. Como si escondiera algo. Yo desviaba la mirada. Limpiando una bujía con dedos que olían a gasolina. Y respondía con monosílabos que sonaban a mentiras. Santiago. Por su parte. Se volvió un fantasma, adelgazó. Sus ojos se hundieron en ojeras como surcos en la tierra seca de la vega. Una vez. En un arrebato de desesperación. Me pidió que huyéramos esa misma semana. Vendiendo todo por un billete a Lisboa. Allí nadie nos conoce. Javier. Podríamos ser libres. Lo besé con furia. Prometiendo que lo haría. Pero al día siguiente. El miedo me paralizó, ¿y si Antonio nos encontraba? ¿Y si su rabia nos alcanzaba como una ola del Atlántico? Así que pospuse. Excusándome en el dinero. En el trabajo. En la familia. Él no insistió, solo asintió. Con esa resignación que me rompía el alma. Y volvimos a nuestra rutina de supervivencia, besos robados en el metro. Promesas susurradas en la catedral cuando los turistas nos rodeaban como un escudo anónimo. Hasta esa noche. Era un viernes de finales de primavera. Cuando Sevilla exhala su aliento cálido como una amante celosa. Y el aire vibra con el pregón de la feria lejano. Yo había terminado temprano en el taller. Con las manos aún sucias de aceite. Y me dirigí al piso de Santiago con una botella de manzanilla fría. Soñando con una noche de olvido. Él me abrió la puerta con el rostro demacrado. El pelo revuelto como si hubiera estado tironeándose de él. Y sin mediar palabra. Me arrastró al interior. Ayúdame. Javier. Jadeó. Cerrando la puerta con llave como si el diablo estuviera a las puertas. No puedo más. Antonio lo sabe. Me ha dicho que si no lo dejo. Si no te dejo a ti. Me deshereda. Me echa de casa. Dice que soy una vergüenza. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque quieto. Salpicando mi mundo en ondas de pánico. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Y por primera vez. Vi el abismo en sus ojos, no era solo miedo. Era rendición. Dime qué hacer. Le supliqué.
mientras él se derrumbaba en el sofá, sollozando como un niño perdido en el laberinto de la alcoba. Hablamos durante horas. O intentamos, planes a medio hacer. Lágrimas que empapaban mi camisa. Besos salados que sabían a despedida. Te quiero tanto que duele, murmuró él. Y yo respondí con la verdad que siempre había guardado: eres mi Sevilla. Santi. Mi todo. Pero el destino. Ese cabrón con acento andaluz. Tenía otros planes. La puerta se abrió de golpe pasada la medianoche, con un estruendo que hizo vibrar las paredes encaladas. Antonio irrumpió como un toro en la plaza, ebrio y furioso, con una llave de repuesto que yo ignoraba colgando de su mano como una sentencia. ¡Hijos de puta!, rugió, lanzando la botella de vino contra la pared, donde estalló en un chorro rojo que salpicó el cuadro de Santiago como sangre fresca. Nosotros nos separamos de un salto. Yo de pie con los puños cerrados. Santiago acurrucado en el sofá como un animal herido. Te lo dije. Maricón. Te lo advertí. Escupió Antonio, avanzando hacia mí con los ojos inyectados en veneno. Estás corrompiendo a mi hermano. Joder. Eres el cáncer que lo está matando. Intenté razonar, balbuceando excusas sobre amistad, sobre lealtad. Pero él no escuchaba, solo veía el pecado en nuestra cercanía. En el desorden de la habitación que gritaba intimidad. Golpeó la mesa, derribando lámparas y ceniceros. Y cuando Santiago se interpuso, tartamudeando: por favor. Antonio. No. Su hermano lo apartó de un empujón que lo mandó al suelo. Ahí fue cuando todo se rompió. Antonio se volvió hacia mí, con la cara congestionada como un tomate maduro a punto de reventar. Y escupió las palabras que me atravesaron como una lanza: sé lo tuyo desde hace meses. Javier. Te vi en el río, besándolo como una puta. ¿Y ahora? O te largas de su vida para siempre, o te juro por la Virgen que te reviento aquí mismo. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por la respiración jadeante de Santiago en el suelo. Yo lo miré, esperando. ¿Qué? Que se levantara. Que gritara que me quería más que a su sangre. Pero él solo sollozó, cubriéndose la cara. Y en ese momento, el mundo se contrajo a un punto negro: el amor de mi vida. Mi refugio. Me elegía a mí el silencio sobre la verdad. Me sentí caer. No físicamente, sino en espiral. Hacia un pozo donde el Guadalquivir se volvía ácido y Sevilla una tumba abierta. No dije nada, solo recogí mi chaqueta, con las manos temblando como hojas en el levante. Y salí a la noche, dejando atrás el eco de los gritos de Antonio y el llanto ahogado de Santiago. Caminé por las calles empedradas del Arenal, el río a mi lado como un testigo mudo. Y por primera vez en años, no lloré. Solo sentí el vacío. Un hueco que el viento caliente no podía llenar. Las horas siguientes fueron un borrón de neón y humo. Me refugié en un bar cutre de la Macarena. Uno de esos antros donde los parados beben solos y las camareras te sirven sin preguntas. Pedí un doble de whisky. Luego otro, dejando que el fuego líquido quemara el nudo en mi garganta. La mente daba vueltas como un torbellino, imágenes de Santiago riendo en la feria, de sus manos en mi piel bajo las estrellas, de Antonio con su sonrisa falsa en las cenas familiares. ¿Cómo había llegado a esto?
Como un amor que empezó como un susurro en la oscuridad se había convertido en una bomba de relojería. Al amanecer. Con la cabeza latiendo como un tambor flamenco. Volví a mi piso en Triana. Un cuchitril con vistas al puente donde todo había empezado. Me tiré en la cama sin desvestirme. Y el sueño vino como un mazazo. Poblado de pesadillas donde Antonio me ahogaba en el río y Santiago me tendía la mano desde la orilla. Pero sus dedos se deshacían en arena. Desperté al mediodía con el sol filtrándose por las persianas rotas. Un calor pegajoso que hacía el aire irrespirable. El teléfono vibraba como un insecto atrapado, mensajes de Santiago. Docenas. Un torrente de arrepentimiento. Perdóname. Javier. No pude. Tenía miedo. Antonio se ha ido a trabajar. Pero no para de gritarme. ¿Te necesito? Los leí con el estómago revuelto. El pulgar flotando sobre la pantalla sin pulsar responder. ¿Qué podía decir? Que lo entendía. ¿Que el miedo era nuestro pan de cada día en esta ciudad que te adoras y bailas al son de sus reglas? No. El dolor era demasiado crudo. Una herida abierta que supuraba dudas. En cambio, borré los mensajes uno a uno. Como si así pudiera borrar la noche anterior. Me duché con agua hirviendo. Restregándome la piel hasta enrojecerla. Intentando lavarme el olor a traición que se me había pegado como el hollín de una chimenea. Pero no se iba, estaba en mí. En el espejo empañado donde mi reflejo me devolvía una mirada hueca. Los ojos de un hombre que había tocado el fondo sin red de seguridad. Salí a la calle con la moto rugiendo bajo mis nalgas. El viento azotándome la cara como un latigazo de realidad. Recorrí Sevilla sin rumbo, por el Alcázar. Donde los naranjos perfumaban el aire de promesas falsas, por la Plaza de España. Con sus puentes de cuento que ahora me parecían jaulas doradas, hasta el Guadalquivir. Deteniéndome en el muelle donde Santiago y yo habíamos fumado nuestro primer porro juntos. Riendo de tonterías adolescentes. Me senté en el bordillo. Lanzando piedrecitas al agua. Viendo cómo se hundían sin eco. El río no juzgaba, solo fluía. Indiferente a los secretos que arrastraba. Pensé en mi propia familia, mi padre. Muerto hace 5 años de un infarto en la Plaza de Toros. Que nunca supo de mí, mi madre. En su piso de Nervión. Tejiendo mantillas y fingiendo que su hijo era el macho que ella soñó. ¿Les diría? ¿O seguiría siendo el hijo perfecto? ¿El que no mancha el escudo familiar? La idea me revolvió las tripas, preferí el vacío a esa confesión que solo traería lástima o asco. El teléfono sonó de nuevo, era Antonio. Contesté con el corazón en la garganta. Esperando insultos. Pero su voz salió ronca. Casi quebrada. Javier. Tenemos que hablar. Por Santi. Ven a casa esta tarde. Colgué sin promesas. Pero algo en su tono, no rabia, sino urgencia, me impulsó a obedecer. Llegué al piso al caer la tarde. Con el sol tiñendo los tejados de Triana en oro líquido. Santiago abrió la puerta. Pálido como un fantasma de la Semana Santa. Y me abrazó con fuerza. Murmurando disculpas en mi cuello. No pude defenderte anoche. Me paralizó. Pero te juro que... Lo aparté suavemente. No con ira, sino con una tristeza profunda que me ahogaba. Dime la verdad. Santi. ¿Me eliges a mí o a él? Sus ojos se llenaron de lágrimas. Y en ese silencio. Supe la respuesta antes de que hablara, no puedo perder a mi familia.
No del todo. Fue como un puñetazo en el plexo solar, me doblé. No físicamente, sino en el alma. Sintiendo como el último hilo se rompía. Antonio entró entonces. Sobrio y con ojeras que lo envejecían 10 años. No había ira en él. Solo una determinación fría como el acero de una navaja toledana. Siéntate. Javier, dijo, señalando el sofá manchado de vino seco. ¿Hablamos o más bien? Ellos hablaron. Y yo escuché como un condenado a muerte. Antonio expuso su ultimátum, yo debía alejarme. Desaparecer de sus vidas. O él contaría todo a la familia. A los vecinos. Al barrio entero. No por odio. Entiéndelo. Por él. Santi no es como tú, puede cambiar. Encontrar una mujer. Tener hijos. Tú lo estás arrastrando al infierno. Santiago asentía. Con la cabeza gacha. Y cada gesto era una traición que me desgarraba. Intenté argumentar. Hablar de amor verdadero. De cómo Sevilla podía ser cruel pero no eterna. Pero mis palabras rebotaban en sus muros como pelotas en una plaza vacía. Al final. ¿Exhausto? Me rendí. Está bien. Dije. Levantándome con piernas de plomo. Me voy. Pero recuerda esto. Antonio, el infierno no es ser gay. Es vivir mintiendo por miedo a un hermano como tú. Salí al atardecer. Con el Guadalquivir ardiendo en rojos y naranjas. Un espectáculo que antes me llenaba de vida y ahora me parecía una burla cruel. Caminé sin rumbo. Las lágrimas finalmente cayendo. Calientes y saladas como el mar de Cádiz. Me detuve en el puente de Triana. Apoyado en la barandilla. Mirando cómo el agua se llevaba mis ilusiones. Pensé en saltar. No en serio. Pero el impulso estaba ahí. Un susurro negro que prometía paz. En cambio, saqué el teléfono y llamé a mi madre. Mamá. Necesito hablarte. ¿Sobre mí? Su voz. Sorprendida pero cálida. Me ancló, ven a casa. Hijo. Siempre has sido bienvenido. Colgué. Y por primera vez. Sentí un atisbo de luz, no victoria. ¿Sino posibilidad? Los días siguientes fueron un purgatorio lento. No vi a Santiago, sus mensajes cesaron como si hubiera muerto. Y yo no los busqué. Me hundí en el trabajo. Arreglando motos ajenas mientras la mía se oxidaba en el garaje. Símbolo de mi parálisis. Antonio me evitó en el barrio. Pero oí rumores, peleas en el bar. Santiago encerrado en su piso pintando como un poseso. Una noche. Pasé por su ventana y vi siluetas, él y su hermano. Gritando. Platos rompiéndose como cristales de feria. No intervine, el dolor me había endurecido. Convertido en una coraza de indiferencia que ocultaba el vacío. Pero la vida en Sevilla no permite el estancamiento eterno, la ciudad palpita. Te obliga a moverte o te traga. Empecé a salir con viejos amigos. No para olvidar. Sino para respirar. En una caseta de la feria improvisada en julio. Conocí a un tipo de Madrid. Un periodista con ojos curiosos y acento neutro que no juzgaba. Hablamos de arte. De ríos. De amores rotos. Y por primera vez en semanas. Reí de verdad.
No era Santiago, nunca lo sería. Pero era un comienzo. Un puente hacia algo nuevo. Santiago reapareció un mes después. En el taller. Con el rostro demacrado y un lienzo bajo el brazo, un retrato nuestro. Besándonos bajo la giralda. Con colores tan vívidos que dolían. Lo siento. Dijo. Voz rota. Antonio. Me obligó a elegir. Pero elegí mal. Lo miré. El corazón latiendo como un tambor de flamenco. Y por un instante. Quise perdonarlo todo. Pero el hombre que era ahora. Forjado en el fuego de esa noche. Negó con la cabeza. Ya no. Santi. Me rompiste. Y no sé si se pega. Él lloró. Dejó el cuadro y se fue. Pero en sus ojos vi el precio, un vacío que lo perseguiría. Como a mí. Antonio pagó su parte en silencio. Oí que su novia lo dejó. Harta de su rabia contenida, que en el trabajo lo marginaban por sus arrebatos. No lo compadecí, solo esperé que el karma de Sevilla. Esa justicia poética de calles laberínticas. Le enseñara lo que el amor no se negocia. Hoy. Meses después. Camino por el Guadalquivir al amanecer. Con el sol besando las aguas como un amante leal. No soy el mismo Javier, más cicatrices. Menos ilusiones. Pero libre. Santiago pinta solo. Antonio construye muros que algún día se le caerán encima. ¿Y yo? Arreglo motos. Amo a quien quiero sin cadenas. Y en las noches de jazmín. Susurro al río, valió la pena. El agua responde con su flujo eterno, sí. Porque vivir de verdad duele. Pero miente menos que el silencio. Creí que el amor era un fuego que calienta sin quemar. Hasta que esa noche en Sevilla. Mi mejor amigo Santiago me rogó que lo salvara de su propia piel. De ese secreto que lo ahogaba como el Guadalquivir en crecida. Pero cuando su hermano Antonio irrumpió en la habitación. Con los ojos inyectados en rabia y una botella de vino tinto en la mano. Me clavó una verdad que yo había escondido bajo capas de mentiras: tú eres el veneno que lo está matando. Cabrón. Y en ese instante. Mientras el aire se espesaba con el olor a jazmín marchito y sudor traicionado. Supe que ser gay en esta ciudad de toros y flamenco no era el infierno. Sino amar al hermano del hombre que más odiaba mi existencia. Me llamo Javier. Aunque en Sevilla nadie me llama así, soy el chico del barrio de Triana que arregla motos en el taller de mi tío. El que baila sevillanas con una cerveza en la mano pero nunca con el corazón entero. Tengo 28 años. Y mi vida ha sido un equilibrio precario sobre el filo de una navaja, de un lado. La fachada de macho andaluz que mi padre me talló a golpes de ese hombre. Joder, del otro. El vacío que solo Santiago llenaba. Como el sol que se cuela por las rejas de la Macarena en Semana Santa. Él era mi ancla. Mi secreto compartido en las noches de verano cuando el río brilla como un espejo roto y nos besábamos a hurtadillas en los callejones empedrados. Donde el eco de las guitarras flamencas ahogaba nuestros jadeos. Santiago. Con sus ojos verdes como los olivos de la sierra y esa risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Era lo único puro en mi caos. Pero él no era solo mi amante, era mi mejor amigo desde que éramos críos correteando por el mercado de la feria. Robando churros y soñando con escapar de esta ciudad que nos asfixia con su calor y sus prejuicios. Nuestra relación no era un romance de telenovela, era un nudo gordiano.